Pwrpas y gronfa di bod ni'n gallu cyfrannu arian I bobl illa sydd ddim yn gyffyrddus efo gwaith papur, sydd ddim eisiau mynd drwy brosesa o adolygu a threfniant busnes sy'n gallu llenwi ffurflan gymharol syml, rhoi don blaena ni, da ni'n mynd atebol I neb ond I ni'n hunan, a da ni'n gallu rhoi pres efalla mewn sefyllfa fysa na grantiau neu cyrff cyhoeddus ddim yn gyffyrddus yn gwneud hynny. Dwi'n meddwl hwnna di'r fantais mawr bod ni'n yn hawdd I siarad efo ni, mae'n hawdd cysylltu efo ni, mae'r ffurflenni hunan reit hawdd I'w cwblhau a gobeithio fy pobl efo ryw egin syniad yn teimlo bod nhw'n gallu rhoi cais ger y bron a bys nhw yn cael y broses I gyd yn hawdd. Mae yna her sylweddol I economi ben llun, dyna di o'n y bon. Os da chi rhywun sy'n rhedeg busnes yn gwybod bod angen newid, bod angen bod yn gyfoes, bod eisiau cael arian newydd mewn i'r ardal, a mae eisiau hyrwyddo busnesau bach fel bod ni gyd yn elwa ohono fo'n y pen draw. Mae hynny'n fwy gwir byth ebyn heddiw yn sgil Brexit, yn sgil adrefnu arian cyhoeddus. Dwi'n meddwl bod yr awdurdodau yn canteddu ganolbwyntio ar yr ardalodd fwy poblog yn gogledd y sir yng Ngwynedd, Bangor a Caernarfon, a mae yna sôn am fuddsoddiadau yn ardal Trawsfynydd. Wedyn, da ni yma yn y penrhyn, illa angen eistedd lawr a meddwl pa ddyfodol sy'n yna, be di'r drefn da ni efo busnesau sefydlog yn gallu ystyried I annog pobl ifanc ar genhedlaeth nesaf I ddod ymlaen I sicrhau bod yna ffyniant economaidd yma.